PAODAM miyeng tabiribasingbo ahanmamagtada binitana taram nausabagaloyana kurumjari. Hauzik PAODAM asigi maroy pau thamjari. Kantogi Premnagar area da laiba maitegi yumsing yengsinba changlubada cookie singe attack tawrakpada IDP amadi Imphal West District ki SDC staff ama asopan nangkhre. Wetlands and traditional knowledge celebrating cultural heritage haiba theme da World Wetlands Day pangthokre. Thao amadi natural gas ki production tungi mirol ki damak yoksinduna thamausi haina public distribution ni director Karam Bonona phongdokre. Loinana Tare Suba National Masters Athletics Championship 2026 ta Manipur medal chamni phunithoi loduna runners up tare. Mapungoyo Paulo Birasi State amadi Central ki masing yamlaba personal sing nangak selaga Imphal West ki district ki Kanto Premnagar area da laiba maitai gi yum singi hauzik lairiba phibam yengsinba changbada cookie singna yot thang singjang amadi saitup paiduna attack torakpada IDP amadi SDC ki staff amaga nungna panduna sokre thaudo adu ngasi numiyungba pung taran matamda thokibani thaudo asigi matangda mafam aduda changba yauruba khurkhulgi Mando Yumpham Relief Camp ki Management Committee ki convener Oriba RK Sanahal na phungdorakpada ngasi ayu pung 12 taba matamda SDPO Lamphel amadi Sekmai PS ki OC yauba CRPF Indian Army ki GR gi masing yamlaba personnel sing yauraga SDC Sekmai amadi SDC headquarter ki staff yauraga IDP ahum ga loyana Kanto Premnagar da sangki mafam aduda matang kuina mi leinarudraba maitegi yum taragi hauzik lairiba phibam yengsinduna photo kapki Mafam adu loiraga thangnaba mafam amada satnaba honaringaida cookie puruki nupa amadi nupi kharana yot thang singjang amadi saitup paiduna omsalaktuna nungna phawba langlaklaga attack tawrakhi madudagi lairiba Central Forces singna lakliba IDP amadi SDC staff amadi Imphal West ki police sing adu thuna thokro hairakpadagi leimakhongi ex serviceman colony tamna chanselakhi adubu colony adugi gate yorakpadagi makhatana gari amada lakpa yot thang singjang amadi Chaitup Paiba cookie singna amuhana attack tongnaba honarakpadagi mafam adu thadoglaga IDP amadi SDC staff amadi Imphal West ki police sing adu thorakhi asumna leimakhongda army gi asoba camp ama leiduna masing yamlaba Central Forces kaya leibagi mathakta security kaya yauraga chatpa khongja amada makhutta mi sibaya bokhulai pairaga attack torakpa si yaningde loinana leiriba security gi maikaidagi su attack tongnaba honariba cookie singda tear gas rubber bullet ama phawba kaptuna tanthokpagi mahutta mafam adu thadoglaga Sadhoro haina talakpa dusu yaningde maramasna sigumba thaudosi makhatana thoktanaba maram chadana irang sagatpaga khudakta action lawbiyu haiki ini amaramda khogi lemakong asi army headquarter oribani sipaina masing thangdana leirong khamasita sugumba thodu ama thokpa hebaje khoi yamna laibutibani karigumba khoina chenbada ngamhodaba ason ana yauramagadi asi dum phahoraga soidana khoi thawai nangba habdo oigini Wetlands and traditional knowledge celebrating cultural heritage haiba theme da state ki thakta World Wetlands Day 2026 ki palan thoram pangthokre Imphal East District ki Yaral Pata pangthokiba palan thoram aduda Manipur lenga ki Principal Secretary Forest Arun Kumar Sinha IAS Technical Committee Manipur State Wetlands Authority ki Chairperson Dr. K.S. Samungau Manipur lenga ki Commissioner Dr. Silas Kumar Chaurasia IAS Secretary PICD IPR Tourism Hungyo Worsang IAS amadi Director Environment and Climate Change Dr. T. Brajakumar na mathangsina athoiba mitunglen akhanaba mitunglen amadi thorama poina saruk yakhi thorama sigi manungchana Manipur MSF Polo Club na photo exhibition haudoki World Wetlands Day 2026 ki matangda pangthokpa state level symposium da makok mathang ahum suba taraba singda mana mathum yenthokpa Yaralpata Wetlands Virtual Museum amadi Top Dushara Village po Climate Resilient Village ni haina launch tawki In conclusion, I'll say World Wetland Day is not just a celebration, it is a call to action. Let us work together to protect our wetlands,
and appreciate the cultural heritage intertwined with them. With these few words, I'll conclude my speech. Puntland Lake Development Organization PLDO na Loktak Development Authority LDA amasung Manipur Lengaki Directorate of Environment Climate Change ki Tengbanga loinana World Wetlands Day gi thauram ngasi Kaksing District ki Tokpasing da leiba Tokpasing Primary School da pangthokre. Thauram aduda Kumam Jugeshwar thabaktagi potharaba Kumbi College ki Principal na thoiba mithung Oinam Bikram President PLDO na thauram mapu amasung Salam Kogendro Assistant Teacher Tokpasing High School na khana mithung oina saruk yaki. Wetlands and Traditional Knowledge Celebrating Cultural Heritage haiba sahi asigi theme da pangthokiba thoram adugi athoiba mithung oikiba Kumam Jugeshwar na hai Puntland Pat asi kananaba honabada ekhoi khudingmaki asoba thodang lei Pat asigi noma nomagi mangsalakliba masak asi yamna mipai ningai ni Pat asi Ramsar site ama oihanaba marilenaba lenga ki loisangda taksinbagi tangai phadaba leire haina su phongdokhi Malemgi akhang ahisingi report matungina petroleum madi natural gas ki siznaba yagadaba stock asi sahi yankai humpurom tamak ngaisilakle maramaduna loiba naiba energy resource ama oiriba thaw amadi natural gas ki products sing section na sizinaduna tungi mirol gi damak yoksinduna thamausi haina consumer and Public Distribution Director Karam Bonona Phongdokre. Wapamase Ministry of Petroleum and Natural Gas ki miyang makhada Manipurda lairiba Public Sector Oil and Gas Company na sinduna ngasi pangthokiba Saksham 2026 hodokpagi tharamda phongdokibani. Punjab Oil and Gas Go Green haiba thimda ngasidagi tha sigi taramanga phauba chathagadaba petroleum madi natural gas yoksinduna thamnanabagi pandamda chathagadaba drive asigi hodokpagi tharamasi Manipur College da pangthokibani tharamaduga marilena Director Karam Bonona makataraduna non-renewable energy oriba oil amadi natural gas asi sungnaba honabada sel amadi matam yamna sanglibani asigumba loiba naiba resource asi Nasi mirol na section na sizinabagi tangai phadaba lei maramdi ngasidagi lakadorba sahi yankai humpugi manungda petroleum amadi natural gas ki stock asi loikiba yabagi akiba lei hainaribani amaromda petroleum amadi natural gas khwaidagi sizinaba malemgi leibak singi marakta India na hojik ahum subada leiri adubo laliba kumjali singani kuntra phawbagi manungda Indiana Malengi oina khwaidagi resource sing asi sizinaba lebak oiragani loinana lebak asna crude oil asi mapa lebak tagi sel kya changna leiri kumjali singani kulumdoi kunmari gi financial year da lebak asina petroleum ge pothok asi leibada $1 billion chang kuntrani thoi dasmik mari sizinaki haina report tauri loinana chakholakpagi matungina energy resource sing ka hena sizinabana Mahosagi khalda akaiba kaya piribani asigumba pibam sing asi leibana resource sing asi aikoina yamna section sizinaba tai loibana aiba resource sing asi tungi mirol gidama yengduna matam leiringai dai aikoina yoksinduna thamauba yamna mathau tai haina mahakna makhata ki Tharamaduda CAF and PDG OSD Hobam Bobby Oil Industry Manipur State Level Coordinator RK Mohen amadi Manipur College ke Principal Aribam Devadasu Saruyaki Substitute singer pegi amu penotong nabagi policy mozi pegi electric vehicle battery na run to bumba adigi solar power run to china chingba mayamama pegi alternative thong pegi venue sing kan honari percent Takyel dalaiba Government Polytechnic ta Grade 3 amadi 4 gi posting mention bidabana laboratory amadi workshop na singba pangthokpa ngamdana leibaga loyana campus manungda huran chinthi gi thabak chathariba sida matik chana haiba posting asi thambiyo haina Government Polytechnic ki mahiroi singna phongdorakli hiramasiga marilena ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifamada mahi sangasigi mahiroi nupi amana hai institute asida ozawat pagi matangda Manipur governor ga unaduna Wari Shanarura Matung Tabak Oina Yamna Tuna Guest Lecture Kunmathoi Hapiratuna
ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯕꯔꯅꯔ ꯍꯥꯌꯔ ꯑꯦꯟड ꯇꯦꯛꯅꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯕꯔꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯔꯦꯗ 3 ꯑꯃꯗꯤ 4 ꯒꯤ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯂꯦꯕꯣꯔꯦꯇꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯁꯣꯞꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯁꯁꯤꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯒꯦꯁꯠ ꯂꯦꯛꯆꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯦꯝꯄꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯝꯄꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ 16 grade 3 4 ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯦꯐ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯣꯁ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯤ यूनाइटेड स्टेट्स हेडक्वार्टर होइबा ग्लोबल कल्चरल मीडिया एंड डिजिटल प्रमोशन कंपनी फ्यूचर बुक्सी टेक्नोलॉजी FBT ना वांगोई इबोटोल मेमोरियल एकेडमी IMA की महिरोइसिंग तोंगान तोंगान स्टेशनरी आइटम सिंग पीख्रे वांगोई स्कूल से कैंपस पांथोप थोरामदुदा IMA की फाउंडर चेयरमैन W जदुमनी प्रिंसिपल S आसाम FBT कंपनी की मिहुत लोंगजम बेबी शना यावना मरोइबा मियोय क्याना सरुक याखी थोरामदुगा मरिलेना FBT कंपनी की मिहुत लोंगजम बेबी शना मालेंगी लेबा कुंट्रादा ब्रांच लेरबा FBT हाइरिबा कंपनी असिना इंडिया दा मियोय लाख मंगा हेनबा थबक पीबा ngambagi mathakta कंपनी असigi चैरिटी प्रोग्राम की मखादा मियोय लाख कयादसु मतेंग पांख्रे मणिपुर की ओइना सुंग असigi थोराम असिगा निरक सुबनी ममांग द रिलीफ कैंप ते लेबा ngang सिंगदा तोंगान तोंगाम मपलम कया मतेंग हौजिक सो मखाता ना स्टेट असigi तोंगान तोंगाम मफमदा थोराम असि सिनखिगनी हाइखी अमरोमदा IMA स्कूल की महिरोई सिंगदा तेंगबांग पोलम पीबा दुगिदमा स्कूल अथॉरिटी की माइकैदगिसो कंपनी बु थागतपा फोंदोखि तना मागी चैरिटी कयामसु तौ चैरिटी खुना सिनिंगबा लैतलारबजे कोहनबा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज पीबा अदुगा दरकार मी सिंगी मतेंग पांगबा हायबा अदुना अमे हेता तौबया Let them alive haiba thimda tare suba Widows Day Celebration 2026 Widows and Orphan Resource Development Trust WORDT na sinduna Moirang Singai Lampakta ngasi pangthokre tharamadda Moirang College Political Science ki former SOD Yongkhaiba Modu WORDT की प्रेसिडेंट निंगथौजंग गुनिंद्रो WORDT की फाउंडर मेंबर वाइकोम ओंबी विजया सातोंबी ओरिएंटल इंग्लिश स्कूल कुंबी की फाउंडर नोमाइथेम शांत कुमार खा थिनुंगई ग्राम पंचायत की प्रधान निंगथौजम रामानंद फुबला ग्राम पंचायत की प्रधान निंगथौजम रंजित नाथोय मिथुंगलनसिंग ओइना सरुक याखी थोरामदुदा वाइकोम ओंबी विजयाना WORDT ना लुख्राबी सिंग याइफनबा अमदि हिंगबगी थाक वांखनबा पाइखतलिबा थौरांग सिंगी मतंगदा वांगांगदुना सरुक याखिबा मियाम पुन्ना खंगमिनाखी लोयना विडो लिसिंग अहुमदा नाट की फी खुदोल तमदुना पुंगिंग थगतखी अमदि WORDT की स्टाफ सिंग बुसो मखोगी कथोपगा लोयना लुख्राबी सिंग याइफनबा थबक कया पाइखतपदा चोकथबा नाइदना मथौ तौबगी इकाई खुमनबा उदुना नाट की लेंयान यानदुना इकाई खुमनबा उदखी डॉक्टर युंखाइबा मोदुना फोंदोखिबदा मपुरोइबा काइनरबी नुपीसिना मपुरोइबा लैखिद्रे हाइना पुंगिंग हंथरोइदबनी मचासिंगिदमक खल्लगा हिंगदबनी मालेमसिदा लुख्राबीसिंगना योक्पा मचा मसक नाइबा अयाम्बा ओइखि मसिगी मरोइबा मरमदि इचामी ओइदबा यादे हाइना अवाबा खांगलगा सेमबगिनी अदुगा बैंक अकाउंटदा सेल यामना यावबा लनथुम लैबदु कानदे असेंगबा लन्नते इचाबु अफबा मी अममम ओइनबा सेमबा हाइबा असिदगी हेनबा असेंगबा इरन लैते हाइखि WORDT की ऑथर निंगथौजंग गुनिंद्रोना फोंदोखिबदा कुमजाली सिंगनी कुमापन फावबगी मनुंगदा ट्रस्ट असिदा यावबा मेंबर अमदि लुख्राबी मियोय लाख अहुमदा थागी लुपा लिसिंग अहुम अहुम पेंशन ओइना पीबा हौरगनी अदुगा कुमजाली सिंगनी कुंथ्रादगी युम नोंग युरबा लोइजिंग लोयादा लैबा युम साबा ngamdrabasing maroina ट्रस्ट की मेंबर सिंग था अमदा युम कुन कुन लुपा लाख मंगा मंगा संगना सागनी अदुगा ट्रस्ट असगी मेंबर लाख अहुम खक ओइगनी हौजिक सुद्रगसु सुबा नुमिता हौजिक सुद्रगसु सुबा नुमिता मेंबर लौसिलरोय अदुगा मेंबर खुदिमक मी ओइनबा सेमगनी हाइखि
Thobal District ki Khongjom Sol Village de laiba CBSE New Delhi da affiliate toba Slopland Group of Institution gi makha da laiba Slopland Public School lingkhat ki bagi sahi kunmari mapung pharak pagi mapok kumon thoram amadi school asi thadok tuna chakragada ba chaliba sahi lisingani kuntaruki examination da saruk yagada ba mahiroi singbu farewell pibagi thara ama mahiroi singna pangthokpa culture gi oiba makhal mathel kaya gi tharong kaya glo na ngasi school asi gi amphitheater da pangthokre Slopland Public School Trust Sinuna Pangtoki ba kunmari chuba mapok kumon amadi mahiroi sing farewell pibagi tharamadida Slopland Public School Trust ki founder chairman Nahakpam Babulin Maitai Tekjang Gram Panchayat ki administrative committee ki chairman Langpolakpam Damayanti amasung Slopland Public School ki principal Nahakpam Singlem ba Maitai na thoiba mitunglen jingona saruk yaki ngasi ki tharamadu ki saromoina best student of the year boys girls best innovator award best games and sports award of the year most well disciplined student of the year best border of the year boys girls academy achiever of the year quiz champion of the year master arts and crafts student of the year culture and star dance of the year best performance student of agri and eco green club most emerging student of the year boys girls best communication best attendance of school boarding amadi overall champion house of the year gi manasing medal amadi citation sing yenthotuna puning thogatki School asidagi haukiba masagi masak thokpa sinpham amamam tawkraba mahiroi singi parents guardians sing da so school gi maikai dagi lengyan khudol tamduna ikai khumnabasu utki Mapong numiki thoram school adugi mahiroi singna tongan tongamba phurup singi culture gi oiba jagoi sai utuna miyangi puning sing ki amadi mahiroi sina puthokpa science model sing amasung arts amasung crafts ki pothok singsu miyam da utki Tauranga Marilena Slopland Public School Trust ki founder chairman Nahakpam Babulin Maitai na phongdorakpada Education Institute Habisi Center of Human Resource amani Slopland Public School na su asigumba center amo oina ngasi phauba sahi kunmari asida mahiroi lising taragi mathakta lamjing lamtak pikre Manipur pumbagi oina CBSE ki topper class 10 ki topper kaya puthokre Nasta Manipur University ki topper ahum mari rak puthokre haurak liba mirol asi karam na marom dom lepcha bang amhangadage aphaba miyoi amamam ohenduna Iram damasigi economy phagahan ba amadi aphaba miyoi amamam ohenduna aphaba samas ama karamna sengudage haibasi school asigi pandam amani challenge amani haiba wafong kaya phongdorakhi Kakching Kuno Municipal Council ki Ward number 6 ki councilor Arambatana IDP Singidama KBM Relief Committee gi asauba thodang kaya lauramba Kakching Kuno Thingnam Tarung Lekai dagi Tingam Joy Kumar Elias Hamkhoi ba sahi nipuni pana ikhang khangaudana laikidabada Development Committee Kakching Kuno KBM Relief Committee amadi IDP singna laikidraba asina Lairamlenda ingna signa lairuna ba mina ani leptuna awaba phongdopagi thara amangasi KBM Relief Camp Kakching Kuno da pangthokre Development Committee Kakching Kuno amadi KBM Relief Committee na sinduna ngasi laikidraba TS Joy Kumar Elias Samkhoi bagi mangani laihun tambagi numi asida KBM Relief Camp ta changjapam lauduna lairiba IDP sing yauna awaba phongdokiba aduda Kakching Kuno Municipal Council ki ex-chairperson soiramba Development Committee Kakching Kuno ki president soibatana KBM Relief Committee ki na chairman Khumukcham Babu Relief Committee convener Mayalambam Ratanamadi atai maroiba miyoi kyasu saruk yaki Awaba phongdokpa du da Relief Committee convener Mayalambam Ratana hai laikidraba TS Joy Kumar Elias Hamkhoi ba sahi nipuni pan hinglingagi matamda chakhot thorang pamjaramba miyoi ama oibatana tana sugunu SG MLA ke Ranjit ki active worker amasuni mahakne hinglingai da Kakching Kuno da hangba KBM Relief Camp te lairiba IDP singidamak tamasama Relief Committee da yauduna mangjin thana hiram kudimakta asauba thodang kaya lauramba miyoi amasuni mahakna laikidaba si committee ga soba mangjabani hairaduna mahakna laikidabada Relief Committee asigi mention bangam laroidaba ama laihoragani loinana imung manunggi awabada su saruk yazari haiki Arapti Junior High School Government Aided ki Yankhai Suba Golden Jubilee ki thorangasi Arapti Maya Lekai dalaiba school asigi campus da pangthokre thoramadu da Manipulenga ki Health and Family Welfare Department ki Joint Secretary Banti Singa Konthaujam MCS na thoiba mitunglen
Arabti Junior High School ki founder teacher Konthaujang Ibotomba Singa amadi school asigi managing committee ki chairman Koncham Momon Chingana Thoromapu Kairao Makting Jila Parishad ki member Joy Mayalambam Kyamgai Muslim Arabti GP ki chairperson Wahengbam Birchandra Singha ZEO John 2 Imphalis ki deputy inspector of school Kalpana Soram Kyamgai Muslim GP ki member Koncham Priyo Kumar Kyamgai Muslim GP ex Pradhan Wahengbam Ranjit Lilong Municipal Council ki former councillor Wahengbam Premananda amadi social worker Takilambam Ingoja Singana Kandaba Mitunglan Chawina Sarugyaki Athoiba Mitunglang Warolda Banti Singa Konthaujam MCS na hai Mahiroi Singas na Lamdamasigi Tungi Laibak Leukadoribani Makoibu Lairik Ningtina Tamhanduna Punsida Mai Pakpa Mioy Mamam Ohenbada Oza Sing Amadi Mama Mapa Singi Thaudang Yamna Chawi Mahiroi Singnasu Pandam Mama Tamlaga Madubu Pangdrio Pawa Kana Honaba Mathau Tai Mahiroi Singna Kaidonungda Pukning Wakal Sontaroi Dabani Haina Mahiroi Singda Pukning Thagotki Thorom Mapuki Warolda School Asigi Managing Committee ki Chairman Koncham Momon Chingana Hai Lamdamasa Education System Pagan Nava Pandamda School Pagan se Mission Hodotuna Lenga ki School Kaya Sangat Pagaloyana Mahiroi Singda Kudong Chaba Kaya Piduna Yamna Kanna Honori Adubu Edet School Singidamakta Di Lenga na Miyang Ama Pauba Changbirakta Si Thamoy Songna Nungay Jade School Pagan se Mission da Lenga na Thamliba Pandamasi Game Edet School Sing Yauraba Khaktana Lenga ki Pandamadu Pangbangangani Maramas na Manipulengana Game Ede School Singda Sumiyang Sangbiyo Haina Manipulenga ki Marilina Bao Authority Singda Tamlakli Thoramadu Saramoina Tongan Tongamba Competition Singda Makong Matang Takraba School Asigi Mahiroi Singda Su Achamba Kudol Pidna Puning Thagotki National Masters Athletics Association NMAA gi biyeng makhada Rajasthan Masters Athletics Association RMAA na sinduna January 13 dagi hoduna chathakiba Tares Suba National Masters Athletics Championship 2026 ngasi loisingkibak loyena Manipurna overall second team runners up tahore Rajasthan gi Asmar da laiba Patel Synthetic Stadium da India gi tongan tongan state kunma thoi dagi lakpa athlete Lising Masani Parom na Sarugyaduna Pangtokiba Championship aduda Manipurna gold medal humpo silver medal Yankayamadi bronze medal Kuntrani Toy Puna medal Chamni Puni Toy Pangduna second team runner up Tahokibani Ngasi Aroy Benimita Manipur gold medal Lokraba Singadudi Chahi Kuntra Mataki Nupagi Hammer Troy Eventa El Mairaba Mataki Nupigi 5,000 meter race Ranjita Angom Chahi Yankai Manga Mataki Nupigi 100 meter race El Jiteshori Sahi Humpomanga Mataki Nupigi 100 meter race Y Sobita Laima Sahi Humpomanga Mataki Nupigi Hammer Troy Eventa Naurebam Subadani Sahi Humdra Mataki Nupagi 5,000 meter race Eventa N Chanatomba Sahi Humdra Manga Mataki Nupagi 5,000 meter race Eventa S Manimohon Sahi Humdra Manga Mataki Nupigi Hammer Troy Eventa E Mangol Ngan Biamadi Sahi Marpu Mataki Nupigi 100 meter race Eventa RK Sanahan Bina gold medal Puna Mapan Pangbangamki Championship asida Haryana na gold Maudrom doi silver medal Yankayamadi bronze medal Humpumanga Puna medal Chani Sumna Nipan Pangduna overall team champion Oibagaloina Telangana na gold medal Humpum doi silver medal Humpumatoyamadi bronze medal Humpum doi Puna medal Chamaudra Pangbang Amlaga overall team runner up Takiba the trophy amadi medal sing Kuchina Duna Puning Thawatki Afghanistan ka lona ba insurgency gi saitheng na wahalaba kha nongchup thangma pham singda Pakistan security forces na attack sing ahing chupa chathabada militant dozen anirom hatkre hokiba pungni phuni panda puna militant sikibagi masing sam humdra taret yokre haina official singna phongdokre military na sogapa police na aina thengkraba Balok Liberation Army gi mathakta hokiba thangja numiki angan bedagi hona mafam kayada resting chatharakibani sayola sida Balok Liberation Army BLA gi attack da civilian tara nipa masung security forces tara manga hatkre haina BLA na claim tori security forces na hanba insurgent kunithoi amo hatbagi dama Pakistan ke Interior Minister Mohsen Naqvi na thagatpa phongdaladuna hatkiba terrorist sing ase India na sogapa terrorist sing ni haina su phongdokhi Sanabagi pauda
SAAC Badminton Training Center Ningthokong na sinduna mamang thagi kuntra dagi hauduna Ningthokong Mangolnganbi College Indoor Stadium Ningthokong na satharakpa first let oinam matum singa Memorial Cash Prize State Level Sub Junior Badminton Tournament 2026 loisin kre loisin bagi pangthokpa thoramda past international umpire and referee Northeast Region India Retired Chief Dimission India at Commonwealth Games 2011 Douglas Ely of Men United Kingdom Hodam Ganesho Singa Infantry Indian Army Lieutenant Colonel R.K. Samananda Singa CISIS Ningthokonggi Senior Medical Officer Dr. Saksham Singa Bisnupur District Badminton Association President Retired Teacher Oinam Irabona Thoy Mitulan Joina Sarugyaki Taranga Marilena International Umpire Hodam Ganeso na Pongdokibada Manipur si sports ki powerhouse ni hainaribasi hena thabakta utnabo honabada sanaroi khuding na honaminasi Manipur badminton gi lehawasi Bisnupur district na hena leibagum tawi maramasna Bisnupur district tagi badminton gi sanaroi kaya thorakli aduga malengi thata sanariba sangnareba sanaroi ngasi gi asigumba state level gi arena dagi horakiba ngagdani maramasna horak sanaroi singna pungning handana malengi thak yongna sananaba honarasi haiki Under 15 girls winner IWDBA gi M Genelia runner na IWDBA gi Huidrom Bixia Taki boys kina KDBA gi Morangthem Prince amadi BDBA gi Mahesana Samna mathang sana makong mathang taki Under 13 girls IWDBA gi Morangthem Genelia amadi IEDBA gi Chingkhai Nganbi Seramna Under 14 boys kina IEDBA gi Tomthingamba Sagrak Pam amadi KDBA gi Konjengbam Nonglei Khombana mathang sina makong mathang taki Under 11 girls ki IEDBA gi Chingkhai Nganbi Seram KDBA gi Rashitoy Ningthaujam amadi Under 11 boys ki KDBA gi Delric Pukramba amadi BDBA gi Hercules Laisramna mathang sina mako mathang taki Under 9 girls ki KDBA gi Rashitoy Ningthaujam amadi IEDBA gi Yambem Denshi amadi Under 9 boys ki oina BDBA gi Delric Pukramba amadi BDBA gi O Silas na mathang sina mako mathang taki Tharamaduda 9 11 13 15 category khudingi winner oiraba Sanaroi Singda Shuttlecock Kit Bags Medal T-shirt sell amadi citation mana oina piki runners up taraba Sanaroi Singda Shuttlecock Medal T-shirt sell amadi citation mana oina piki saruk yakiba Sanaroi khudingda su T-shirt amadi citation piduna punin thawatki Langmaidong Mamang Laikai Citizens Club LMLCC na Sinduna Club asigi ground thariba 6 village level open 9-man SI football tournament 2026 ke ngasi sanakyo match ta Haibong Makhong FC Usiwa Hayelna FC Kaksing Kunobu Panjal Mari Shinoda Thoikre Haibong Makhong FC Usiwa Hayel gi Panjal Singadu jersey number 10 S Swami Chandra na minatara pamadi Nipuma Thoi jersey number 30 Sumit Amina Yankai Humdo amadi jersey number 8 M Vikas na minute Yankai Mari dal sankibani All Jiriban Sports Association Asana Sinu Jiriban High Secondary School ki chana bungda mamang tha January ki tang kuntra dagi chana ba hokiba kunchuba Thokchom Radhamani Memorial Senior Football Tournament 2025-26 ke ngasi chana kiba preliminary league round da Sunrise Club Kadam Talana Oriental Club Babu Parabu goal ahum amada maithiba pikre ngasi chana kiba match asida amazing pamaina center referee Aziz Haider amadi Sah Jamal na assistant referee Ama assistant referee 2 aduga Iqbal na reserve referee oina match asi conduct toki haye nungthil pungani taba matamda LFC ga Sonapur GPS ga sanagani ngasige match asi Sunrise Club Kadam Talamadi Oriental Club Babu Prana sanaki Oriental Club Babu Prana toss ngamduna maikai khanki Sunrise Club Kadam Talana ball kautun sanaba hoki first half amangda Sunrise Club Kadam Talagi sanaroi Guys angambana tare suba minata golama sanki aduga Oriental Club Babu Pragi sanaroi Rakip na kuntra pan suba minata golama sanduna half mamangda gol amamam chanaduna draw oiki half matungda Sunrise Club Kadam Talagi sanaroi guys angamba amadi Keleni na yankai manga suba minute amadi humpo manga suba minata gol amamam chanaduna apiba matamda Sunrise Club Kadam Talana Oriental Club Babu Parabu goal ahum amada maithiba piki ningsing bayai tournament asi Babu Parada leiba Thoksom Joy Kumar amadi mahaki machin manauna makhoi gi lekhidraba mamagi mamingda kachaba tournament ni Hozere bada maroya pa amka na pijari
कांतोगी प्रेमनगर एरिया लेबा मैतेगी युमसिंग यंगसिनबा चंगलुबदा कुकीसिंगने अटैक तौरकपदा आईडीपी अमदी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के एसडीसी स्टाफ अमा असोअपन नंख्रे Wetlands and Traditional Knowledge Celebrating Culture and Heritage haiba theme World Wetlands Day pangthokre. Thau amadi natural gas ki production tungi mirol ki damak yoksinduna thamausi haina Public Distribution ki Director Karam Bonona phongdokre. Loinana Taresuba National Masters Athletics Championship 2026 ta Manipurna medal samni phunithoi lauduna runners up tare. Nasigi di paudam pijaba matang astaloisin jare miyang tabiri besimbo amukana kurumjare.